Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Nasyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal mu'minuna wal muttaqun. Haitsu qala Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Panjenenganipun para pinisepuh dalasan para sepuh ingkang insyaallah tansah kinabekten. Panjenenganipun para bapak dalasan ibu jamaah sekalian insyaallah ingkang tansah kehormatan. Muruakan ngatur semoga sarengan kula lan panjenengan sedaya tansah ngaturaken sekatipun puji dalasan syukur kunjuk namung dumateng Allah Subhanahu wa taala karanten sekatipun nikmat ingkang sampun pinaringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya ketitik wonten ing kesempatan daluk punika kula lan panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken makempal sesarengan wonten ing dalemipun Pak Narso punika kanthi rahayu wilujeng. Panjenenganipun para bapak dalasan ibu jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah kehormatan. Kesempatan menika kula badhe matur sekedhik. Hubunganipun kalian napa ingkang dados aturipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairon nas anfa'uhum linas. Atur saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini suatu hal yang sangat ringan, suatu hal yang sangat mudah diucapkan. Setunggalipun bab menawi kula njenengan mirsani niku kaya-kaya setunggalipun bab ingkang sangat gampil. Khairon nas anfa'um linas. Sebaik-baik manusia orang yang bermanfaat bagi orang lain. Bapak Ibu jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah kehormatan. Ngendikanipun Ibnu Qayyim Al-Jauziyah wonten setunggalipun kitab piyambakipun ngendika bilih wonten 3 akar dosa. Akar dosa yang pertama kibir. Akar dosa yang kedua tamak. Akar dosa yang ketiga hasad. Para bapak dalasan ibu jamaah sekalian, bilih ingkang ngos pindah katenipun kalian kibir. Kenging menapa dipun panggenaken hubunganipun kibir itu ditempatkan, diletakkan pada titik paling atas utawi yang pertama. Dan ternyata yang namanya kibir ini akan menghancurkan semua amal manusia. Bahkan Allah Subhanahu wa taala ngaturaken melalui Rasulullah SAW, barang siapa yang di dalam hatinya wonten saklebet manahipun wonten raos kibir utawi wonten raos sombong, maka dia tidak berhak mencium baunya surga. La haula wala quwata illa billah. Kinten-kinten kula lan panjenengan sedaya Bapak Ibu niku nate mboten kagungan raos ingkang kados mekaten. Pertanyaan yang tidak perlu kita jawab, tapi hati kita yang menjawab. Napa? Jawi Pak wonten kemelutak nek ketinggalan apa ora trima. Mboten santai-santai, Pak. Terus dipun panggenaken pada bagian paling atas. Niku hubunganipun kalian kesombongan. Kenapa yang namanya iblis wedal semanten dipun aturi kalian Allah Subhanahu wa taala nalika Adam dipun ciptakaken?
Iblis kalau wau mboten kersa sujud kalian Adam. Padahal malaikat pun sedaya bersujud. Karanten apa? Raos sombong. Kesombongan Adam dipungendikaken wonten Al-Qur'an, khalaqtahu minar wa khalaqtani mintin. Permasalahan mung niku tok. Dados iblis kalau wau rumaos lebih mulia, rumangsa lebih mulya dipun bandingaken kalian Nabi Adam alaihissalam. Nek iblis niku dipun cipta kalian Allah Subhanahu wa taala saking api, geni, ananging manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari tanah liat. Al-Qur'an njlentrehaken katanipun kalian tanah kalau wau tanah yang liat. Wallahu alam. Terus pundi leripun Allah Subhanahu wa taala nalika nyipta kula lan panjenengan sedaya. Terus iblis kalau wau rumaos langkung sae. Merasa dirinya lebih mulia, merasa dirinya lebih baik dibandingkan Adam alaihissalam yang padahal malaikat dari semua malaikat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika diperintah kalian Allah Subhanahu wa taala untuk bersujud, maka malaikat bersujud semuanya, sedaya bersujud. Tapi iblis tidak mau. Niku karanten sombong. Itulah yang menjadikan akar dosa manusia ingkang dadosaken piyantun kalau wau melakukan dosa-dosa, dosa yang besar itu berakar dari sifat sombong. Kalau sombong kepada manusia, niku lumrah. Contohipun Fir'aun. Fir'aun niku tidak hanya sombong pada manusia, tapi juga sombong pada Allah. Menawi piyantun kalau sombong dumateng manusia niku nggih mungkin lumrah karena jabatan, karena kekayaan, karena harta, karena ketampanan, karena yang lain itu bisa. Tapi kalau sudah sombong pada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan menemui kebinasaan. Ingkang kaping kalih tamak utawi napa Pak tamak nek bahasan mriki? Murka utawi serakah. Ini serakah mboten ajeng ningkah lho nggih. Sifat tamak itu ternyata juga dimiliki oleh manusia pertama yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang tua kita Nabi Adam alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala sampun matur dumateng Adam kala wau. Wala taqroba hadisa jaroh. Nabi Adam alaihissalam niku dipun larang kalian Allah Subhanahu wa taala, wahai Adam, janganlah kamu sekali-kali mendekati pohon ini. Kata iblis, itu pohon khuldi. Ini bahasa iblis ya Pak nggih. Yang mengatakan pohon khuldi itu iblis. Maka ketika saat itu iblis kalau mau mendekati Nabi Adam, wahai Adam, ini adalah pohon khuldi, pohon kekekalan. Maka kamu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala itu agar kamu tidak kekal di surga. Pucuk rayu iblis akhiripun dipun tampi kalian Nabi Adam alaihissalam. Padahal menawi kulon jenengan somirsani, apa yang ada di dalam surga? Warga isine apa to? Dr. Sulaiman Al-Asqor wonten kitabipun Al-Jannatu wan Nar. Njlentrehaken kaitanipun kalian surga dan neraka. Apa yang ada di dalam surga? Piyambakipun ngendikaaken yang namanya surga, yang namanya jannah niku bata merah ingkang biasa kula jenengan ginakaken utawi menawi jaman sakmeniki jenengan ginakaken herbal niku ngendikanipun Dr. Sulaiman Al-Asqor niku bata yang dibuat di surga itu terbuat dari bongkahan emas. Kenapa nih? Kok kelotak-kelotak? Oh, kalau kita mikir. Mik napa? Oh nggih mboten napa-napa, santai mawon. Niku berarti sponsore lewat nggih. Dugi pun diwang atas lali. Bapak Ibu jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah khidmatan. Dr. Sulaiman Asqor wal kendikaaken
bahwa bata yang digunakan untuk membangun istana di surga itu terbuat dari bongkahan emas. Kemudian minyaknya utawi air sing nggih adonan jenengan ngudak ngoten niku, Pak. Itu di surga ngendikanipun Dr. Sulaiman Al-Asqor itu terbuat dari minyak misek. Minyak misek itu yang disebutkan dalam Al-Qur'an, minyak misek itu sudah tercium baunya sebelum 70 tahun perjalanan. Kira-kira ambune kaya napa, Pak? Nek minyak kula njenengan sedaya, kira-kira kesturine kesturi pundi? Minyak misek niku. Enten Saudi menawi wonten ingkang tindak umroh, jenengan menawi badhe pados minyak sing radi awis, ambune ya enak tenan, Pak. Niku jenengan mengke tindak teng Grand Zam-Zam. Enten ngandhap lantai 1 niku enten minyak dari minyak jenis apapun ada, Pak. Dan minyak yang terbaik di antaranya ada minyak mawar, minyak wangi mawar, itu setiap 25.000 minyak mawar niku dadine cuman 4 mili. Mula regane ya larang, Pak, larang. 300 mili, 300 mili niku itu harganya bisa mencapai 12 juta. Wah, minyak wangi larang men ngoten nggih, Pak nggih. Tapi jenengan ampun kaget, nggunakake sithik jenengan misale ka Solo, jenengan nembe minggo enten misale jenengan nembe minggo enten kilene sate Pak Siswandi niku sak desa mriku mambu kabeh, Pak. Kira kira-kira wong kula ya ora nggunakake wong larange kaya ngono ya wegah nggunakake nggih. Nggih. Kira-kira ampun mambu niku. Mungkin perjalanan yang sangat jauh itu sudah bau. Mboten kados kula njenengan sedaya minyak disemprotke sret-sret-sret toko masjid wis ilang ambune niku berarti minyak 8.000-an. Para Bapak, Ibu, jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah kirmatan. Dados minyak misek ingkang dipun ginakaken wonten ing swarga itu ternyata minyak misek yang sangat luar biasa. Itu sebelum 70 tahun perjalanan itu sudah tercium baunya. Loh, wah kok luar biasa nggih? Nggih, memang semacam itu. Piyambakipun ugi ngendikaaken bilih katanipun kalian neraka sekedhik nggih. Katanipun kalian neraka niku ngendikaaken bilih pundake malaikat Zabaniyah niki ketika ada burung niku terbang dari pundak kiri ke pundak kanan malaikat Zabaniyah, pemimpin penjaga neraka niku, itu memerlukan waktu perjalanan burung niku mabur rong sasi. Nah, malaikat Zabaniyah gedene sepira wallahu alam nggih. Ngendikanipun Dr. Sulaiman Al-Asqor ngoten niku. Mangke jenengan saged tumbas buku niku wonten Pak terjemahipun sampun wonten judulipun Melongok Surga dan Neraka. Niku dipun jlentrehake kalian Dr. Sulaiman Al-Asqor, jlentreh banget Pak niku. Nah, ketika surga ingkang dipun panggeni kalian Nabi Adam alaihissalam, kalian Siti Hawa kata orang Jawa, nggih. Ngendikanipun piyantun Indonesia niku biasane Nabi Adam kali Siti Hawa. Nek Arab niku mboten enten Pak jenenge Siti Hawa niku. Nggih. Adam wal Hawa ngoten niku tok, mboten enten jenenge Siti Hawa. Itu surga yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang sangat luar biasa, bahkan piyambakipun kala wau ugi ngendikaken tambah sekedhik bahwa ketika manusia yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke dalam jannah, masuk ke dalam surga, itu setiap manusia itu mendapatkan 1.000 pelayan dan setiap pelayan ini tangan mereka membawa makanan yang berbeda. Wah, kira-kira panganane kaya apa Pak niku? Dan yang namanya surga niku mboten enten toilet, Pak. Nggih. Mboten enten toilet. Nggih. Berapapun kita memakan dari makanan yang dihidangkan, maka kita tidak akan merasa kekenyangan. Ora bakal kuwareken, Pak. Itu di surga. Tetapi kenapa? Nabi Adam alaihissalam sampun dilarang kalian Allah Subhanahu wa taala wala taqrabah hadis sajarah. Janganlah kalian mendekati pohon ini, tetapi Nabi Adam tetap mendekati. Bahkan mengambil dari salah satu buah itu dan digigit, Pak, mboten dimakan. Nek dimakan niku berarti siji entek. Niku namung gigit sak cokotan, Pak niku. Wonten setunggalipun tafsir dipun sebataken
Nabi Adam alaihissalam itu ketika memakan buah yang disebut iblis ini buah kuldi, itu hanya satu gigitan. Sak cokotan tok. Napa nyicipi nggih? Mung nyicipi, jane rasane kaya apa omong ngoten niku. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala murka. Masyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah hormatan. Nah, itulah yang menyebabkan seseorang dari akar dosa itu diantara yang kedua bentuk tamak atau serakah. Yang ketiga, hasad. Hasad nih bahasa Inggris apa, Pak? bahasa Inggrisnya dengki sanjangi Pak Iqbal. Sifat dengki. Kenapa? Orang yang pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai dua anak dan saling membunuh. Sebenarnya yang satu niku tidak berupaya untuk membunuh, tapi yang satu berupaya untuk membunuh. Itu dari sifat apa? Sifat dengki. Ngendikanipun Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bahwa sifat hasad, sifat dengki ini seperti api memakan kayu bakar. Api memakan kayu bakar. Sifat dengki ini seperti api, kemudian amal seorang itu seperti kayu. Jadi itu akan sangat mudah sekali habis ketika api itu dimakan kayu bakar. Bapak Ibu jemaah sekalian, insya Allah ingkang tansah kirmatan, dari tiga sifat ini, itu ternyata merupakan dari akar dosa. Akar dosa ini ternyata dari tiga nih, Pak. Maka di bulan Ramadan, ini satu kesempatan, kula lan panjenengan sedaya untuk islahul qulub, berbenah hati, berbenah diri. Kula lan panjenengan sedaya menyiapkan hati kita, menyiapkan diri kita. Wonten setunggalipun kisah. Nalika wekdal semanten, Rasulullah SAW matur dumateng para sahabat. Pas pengajian ngeten niki, Pak. Pas majelis taklim, Rasulullah ini matur. Yatla fikum ahlul jannah. Rasulullah matur, akan datang di tengah-tengah kalian seorang ahli surga. Kemudian para sahabat bertanya, siapa mereka? Kita majelis sudah mulai, dia belum datang. Tapi Rasulullah mengatakan, yatla fikum ahlul jannah. Akan datang di tengah-tengah kalian seorang ahli surga. Kemudian ternyata datanglah seorang sahabat Ansor. Datang dengan memberi salam kepada Rasulullah SAW. Kemudian dalam hadis itu disebutkan, kedatangan sahabat ini jenggotnya masih meneteskan air. Bekas air wudu. Ngapunten, Pak. Enten napa nek biasane enten pen ngoten nika. Itu sahabat ini masuk dengan di majelis taklim itu dengan jenggot yang masih basah, ngapunten, niku kalih nyangking sandal. Nggih. Sahabat kalih nyangking sandal, Pak. Kemudian ikut bermajelis dengan Rasulullah dan para sahabat. Selesai. Besok hari lagi, Rasulullah mengatakan lagi, yatla fikum ahlul jannah. Akan datang di tengah-tengah kalian seorang ahli surga. Wih, sapa neh engko sing teko? Ternyata yang datang orang yang sama. Wonge ngajine tekone telat, mlebu nyangking sandal, jenggote sik netes. Datang duduk bermajelis lagi. Sampai hari yang ketiga, demikian lagi. Yatla fikum ahlil jannah. Akan datang di tengah-tengah kalian seorang ahli surga. Ternyata yang datang itu lagi. Berarti 3 hari berturut-turut dikatakan oleh Rasulullah SAW bahwa dia penghuni jannah utawi penghuni surga. Masyiral muslimin,
Jamaah sekalian, insyaallah ingkang tansah kehormatan. Kemudian pada saat itu niku enten setunggalipun sahabat Rasulullah SAW, Abdullah bin Amr bin As, berarti niki putrane Amr bin As. Udah semanten penasaran. Sebenarnya ada amalan istimewa apa? Orang ini ketika datang majelis terlambat, tapi dikatakan oleh Rasulullah SAW, dia sebagai penghuni surga. Tentu kalau apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW penghuni surga, tentu dia benar-benar seorang penghuni surga, penghuni jannah. Akhirnya dia mendatangi rumahnya. Kemudian setelah keluar dari masjid mengatakan, nek bahasane mriki ngoten, Pakde ngapunten, nek kula jengi penggenjenen angsal mboten. Oh angsal, monggo Mas kula semanggaaken badhe nyipeng pinten dalu. Nyipeng kula badhe 3 dalu insyaallah. Lah jenengan enten napa kok jenengan nyipeng nggen kula? Kula nembe masalah kali bapak kula. Kula nembe problem kali bapak kula. Pramila kula badhe nyipeng dalem panjenengan supados mangke bapak kula niku mboten nesu kali kula malih. Akhiripun sasampunipun salat Isya, Abdullah bin Amr bin As niki wau nika nderek dateng dalemipun sahabat Ansor niki wau. Datang ke rumahnya, padahal semanten dipun aturaken bilih dalemipun nggih mboten wiyar, dalemipun sederhana, entenipun nggih biasanipun enten ruang tamu, kemudian nek bahasane piyantun mriki nggih enten napa Pak? Bari ruang tamu niku? Ruang keluarga napa mbabrakan, kemudian baru ada kamar mandi dan dapur. Tempatnya enggak luas, Pak. Kemudian wedal semanten sahabat niki wau niku nek biasane dapur enten wingking, kamar mandi enten wingking, sahabat Ansor niku wau kamar mandinya di luar, Pak, di luar rumah. Karena napa? Saking cilike omahe. Kemudian Abdullah bin Amr bin As niki wau nenggo, ngenteni. Sasampunipun salat Isya dipun tenggo, mbok menawa enten amalan yang bagus, dhewekipun niku wau pamit, "Pun Mas kula teng kamar nggih." Ternyata tidur, Pak. Tidur sampai kirang langkung jam 2 pagi, sahabat niki wau itu keluar kamar, ternyata cuma ke kamar kecil. Begitu keluar kamar kecil, kembali lagi ke tempat tidurnya. Padahal ada tempat untuk sholat wonten piyambak. Kemudian dia bangun, adzan subuh. Adzan subuh nembe wungu, lajeng sahabat Abdullah bin Amr bin As niku dipun aturi wungu, lajeng dipunjak dateng masjid. Hari pertama. Abdullah bin Amr bin As, penasaran. Ternyata enggak ada amalan yang istimewa hari ini. Coba nanti malam mudah-mudahan ada amalan yang istimewa. Hari yang kedua atau malam yang kedua ternyata sama, Pak. Malam yang kedua niku sami. Malam yang kedua ketika sasampunipun salat Isya niku mlebet dateng kamar, lajeng nggih biasa kira-kira jam 2 niku teng kamar kecil, kembali lagi ke kamar tidur lagi, kemudian berangkat ke masjid salat subuh. Hari yang ketiga sama juga semacam itu. Akhiripun Abdullah bin Amr bin As niku penasaran, Pak. Tidak ada amalan yang baik ataupun yang istimewa ketika di malam hari. Tapi kenapa Rasulullah SAW mengatakan, "Yatlaq fikum ahlul jannah." Akan datang di tengah-tengah kalian seorang ahli surga. Dia penghuni surga, akan tapi tidak ada amalan istimewa yang lebih, amalan istimewa di malam hari. Pramila Abdullah bin Amr bin As kalau nembe pamit. Pakde ngapunten, kula pun nyipeng wonten dalem panjenengan 3 dalu, pramila kula pamit yen nggih. Nggih monggo. Nek jenengan badhe wangsul, kula semanggaaken. Akhiripun sahabat Ansor kala matur, "Wa Abdullah bin Amr bin As, ta'al." Ta'al niku bahasa orang Arab halus, Pak. Mang mriki. Bahasa Jawa niku ngoten nggih. Ta'al, mang mriki. Jadi ya, itu bahasane Sunda. Akhiripun Abdullah bin Amr bin As kala wau nyelak. Ada apa, wahai sahabatku? Saya tidak ada amal istimewa. Saya tidak ada
Amalan ketika di malam hari baca Al-Quran, sholat malam dan lain-lainnya tidak. Tapi perlu kalau kamu ketahui, saya telah memaafkan saudara-saudara saya sebelum dia minta maaf. Loh, amalan itu niku apa namanya Pak kira-kira Pak? Amalan yang ketika beliau menyampaikan, saya sudah memberikan maaf pada saudara-saudaraku sebelum dia minta maaf. Niku nek diucapkan sangat ringan. Tapi ketika itu terjadi pada diri kita, kira-kira apa mboten? Itu sesuatu hal yang sangat berat. Maka ketika seseorang memandang sebuah amal ataupun sebuah pekerjaan orang lain, memandang rendah, itulah satu kesalahan bagi kita. Bapak Ibu jamaah sekalian, insya Allah ingkang tansah kehormatan. Samsung udah titik pun apa? Biasanya jam 09.00 apa nggih? Kita Bapak Ibu jamaah sekalian, insya Allah ingkang tansah kehormatan. Kalau kelaturaken datang panjenengan, karena si angpa umlinas, bahwa manusia yang paling baik adalah orang yang bermanfaat bagi manusia. Maka ketika kita hidup di dunia, marilah kita bersama-sama memberikan manfaat kepada orang lain. Berapapun nilai dipandang manusia kecil, tapi ketika ada sebuah keikhlasan, itu insya Allah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau gambaran yang dicontohkan di kajian tadi, ada seorang pelacur yang memberi makan seekor anjing dan memberi minum seekor anjing, dan ketika memberi minum itu saja, itu menggunakan sepatu yang bekas dipakai. Dan itu ternyata yang menyebabkan seorang pelacur itu masuk ke dalam surga, ke dalam jannah. Maka satu tingkatan iman yang paling rendah, kata Rasulullah SAW, ketika beliau bersabda, itu ternyata seorang menyingkirkan batu ataupun duri dari jalan. Bagaimana kita memberikan manfaat kepada manusia? Bagaimana caranya kita bisa memberikan manfaat kepada manusia, itu sesuai dengan porsi kita masing-masing. Sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Kalau kita di bidang mungkin dakwah, kita di dakwah, kemudian di bidang pertanian, bisa kita memberikan manfaat kepada orang lain. Kadang-kala ketika seorang petani, niku nek ketok sukses, niku mendel mawon, Pak. Tapi ketika dia gagal, semua orang diberi tahu. Niki tiyang enten mboten niki? Insyaallah mboten dugi. Kula wani ngomong niki mergane wonge ora teka nggih. Mungkin mekaten nggih. Seketika saged kula aturaken wonten kesempatan menika, mugi-mugi migunani tumrap kula pribadi lan umumipun panjenengan sedaya. Mbok bilih anggen kula matur kathah kekurangan nyuwun pangapunten lan mbok bilih wonten saenipun saking Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam bitaufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.